Hola, mi nombre es Sebastián Oñate, soy estudiante de la carrera de medicina y a continuación les voy a indicar algunas maniobras que nos ayudan en el examen físico-cardiológico. Estas maniobras nos van a ayudar en lo que viene a ser la diferenciación de los soplos o ruidos agregados. Dentro de estas maniobras vamos a tener la primera maniobra, que es la de Harvey. Esta vamos a tener que el paciente debe estar sentado y le vamos a indicar que incline el tórax hacia adelante, y también esto nos va a ayudar a escuchar lo que vendría a ser ruidos en las válvulas semilunares. A continuación le vamos a explicar al paciente lo que vamos a realizar. El paciente así sentado le vamos a decir que incline su pecho hacia adelante. Puedes inclinar tu pecho hacia adelante un poco, hasta ahí nomás. Ahí procedemos a tomar nuestro estetoscopio, nos colocamos correctamente y con la parte de la campana vamos a escuchar dentro de lo que es el foco aórtico. Este foco se encuentra a nivel del segundo espacio intercostal en la línea medio esternal derecha. Contamos aquí 1, 2 y aquí tenemos que auscultar. Nos colocamos el estetoscopio y auscultamos. Ya, tenemos otra maniobra que es la de Rivero Carvalho. Esta maniobra vamos a realizarlo con el paciente está sentado, le vamos a pedir que inspire profundamente y que no suelte el aire. Esto nos va a ayudar a magnificar los ruidos de corazón derecho, que son dentro de lo que vendríamos a tener aquí la válvula aórtica y la válvula tricuspide. Esta maniobra también nos ayuda bastante porque esta ayuda a incrementar el retorno venoso de la parte de la cavidad derecha del corazón. Luego le vamos a indicar al paciente lo que vamos a realizar. Nosotros le vamos a decir al paciente que inspire profundamente. Toma aire profundamente y no lo sueltes. Nos colocamos el estetoscopio, vamos al foco aórtico y auscultamos. Continuando con las maniobras vamos a tener la siguiente, que es la maniobra de Valsalva. Igual que la anterior de Rivero Carvalho, vamos a decir al paciente que inspire profundamente, pero también igual vamos a evitar que bote el aire con la glotis cerrada. Esto también igual vamos a decirle que el paciente también puje, quiere decir que haga presión, incrementando la presión intratorácica y que nos permite diferenciar también ruidos cardíacos del corazón derecho. Luego le vamos a explicar al paciente lo que vamos a hacer. Le decimos al paciente sentado que inspire de nuevo profundamente, inspira profundamente, toma aire, no lo sueltes y haz presión, puja. Vamos a dirigirnos hasta la válvula tricuspidia dentro de la línea paraesternal izquierda en el cuarto espacio intercostal. Cuarto. Continuando con las maniobras vamos a tenerle la maniobra de Pachón. Esta maniobra lo vamos a hacer con el paciente acostado de una forma de decúbito lateral y también le vamos a decir que con su mano izquierda se coja con la palma de la mano la cabeza y con la mano derecha descansando sobre sus muslos. Esto nos va a ayudar a incrementar los ruidos de la punta del corazón, quiere decir que vamos a escuchar la válvula mitral. Luego le vamos a decir al paciente las instrucciones que va a realizar. Le decimos al paciente que se acueste. Puedes acostarte. Ahora ponte de lado, acuéstate de lado. Cógete con tu mano izquierda la cabeza, eso, y descansa la mano derecha sobre tu muslo. A continuación vamos a auscultar la válvula mitral, que se va a encontrar en el quinto espacio intercostal. Contando los espacios intercostales, vamos a realizarlo así: 1, 3, 4 y 5. Y lo dirigimos hasta la línea clavicular media. Y luego procedemos a auscultar. Continuando con la siguiente maniobra, vamos a tener la maniobra de Auscultar. Esta la vamos a realizar con el paciente de cúbito dorsal y también vamos a realizarlo levantando las extremidades superiores e inferiores. Con respecto a las extremidades inferiores, no tiene que doblar, tiene que doblar las rodillas, no tiene que estar suspendido en el aire y esto nos va a ayudar a magnificar igual los ruidos cardíacos del corazón izquierdo,
Quiere decir que esto igual va a incrementar el gasto cardíaco de la cavidad izquierda. Luego le decimos las instrucciones a nuestro paciente y procedemos a auscultar. Le explicamos a nuestro paciente que puedes acostarte y le decimos que levante los miembros superiores. Puedes levantar las manos, eso. También puedes levantar los pies, pero no dobla eso, eso. Y luego vuelta vamos a dirigirnos a escuchar el foco pulmonar. Este se ubica en el segundo espacio intercostal a nivel de la línea medio clavicular izquierda. Luego procedemos a escuchar el foco pulmonar. Contamos los espacios. 1, 2,